Arkadaşlar sandık atışını yapıyoruz böyle. Merhaba arkadaşlar, sandık atışını hemen açıyoruz bugün. Sandık atıyorum. Hemen papa çıkıyorsunuz abi o. Ne kadar sanmışsın ya. Bu açık olsa Allah'ın seversen ya. Ben sana katılmak için yani. Bak pay geldi. Öyle. Çıkı arsanız yaparım. Artık paramızdan sokak gezeceğiz ya. Ben şu var istiyorum. Ya değişik. Efendim. Evet. Salmadık ya. Salmadık. Salmadım. Öldürdüm bile. Bugün de öldürdüm. Ne yattı o. Ne mısır ya? Vallahi. Neden çıkartmadan da tamam. Yak. Meşələrin kralı olaraq tanınan aslanlar, loruq dildə desək şirlər, təbiətin ən görkəmli və dəbdəbəli canlılarından biridir. Ancaq bir çox aslan növü yox olmaq və nəsli kəsilmək təhlükəsi ilə üz-üzədir. Çok az kaldı ya. Ondan. O çok sansiyum var. Meşələrin kralı olaraq tanınan aslanlar, loruq dildə desək şirlər, Hadi ya.
kısım biraz çünkü ben bir görürsünüz ben bir şey yapacağım. Tamam, hadi. Arkadaşlar bir tane video çıkmayacak. Bakın arkadaşlar kutu altında çıkıyor. Hangi dili öğrenmek istersin? Bu kadar Bu suyla günde sadece 10 dakikada bir dil konuşmayı öğren. Öğrenmeye şimdi başla. Abi. Burası da güzel. Peki. Çık abi. Çiçek sepeti var. Parfüm, termos, kolye, çanta, cüzdan, kupa. Var. Saat, kalem, gitar, tablo, yastık, sehpa. Var. Şapka, küpe, lamba, tişört, gömlek, kitap. Var. Çakmak, valiz, biblo, tesbih, defter, pikap. Var. Çiçek sepeti var. Yok. Abi. Dördünüz başka. Tabii. Oy çok iyi abi. Ben bunu götürmem. Neyse. Ama da bana bayağı bir var ya. 9 son çıktı. Ay. Bugün nasıl aldık ya? Bugün bir tane tatlı böyle bakalım. 1800 falan. Param bitiyor. Param satın. Çok az ama. Evet nasıl? Ne kadar çok ya. Çok. Para bulmamız ha. Ya. Bana yapmıyor. Heh. Çok iyi oldu. Ben oradan para veririm. Geliyor belki. Gelirim. Gelirim. Nasıl böyle? Dil öğrenme uygulaması Busu sana şu kapıları açacak. Busu yeni bir dil, yeni bir yaşam. Busu uygulamasını şimdi indir. Ben Türkiye'de yaşamak istiyorum. Sıkıntı var artık da. Billahi.
Düşün be. Is there something you're looking for? No, I'm fine. How's this? No, I'm just browsing. I'm just browsing. I'm just browsing. Ne diyorsun ya? Find more expressions on cake. Bundan istemem ya. Oyun. Ne kadar paylaşım ya. İki. Oh yeah. Güzel, bunu da aldık. Ver. Tamam. Çok iyi. Ne yapalım? Videonun sonuna gelelim ama ya. Şu kutular, şu paraları bitirdi. Arkadaşlar görüşürüz. Bye bye.